Bola mama na yo ki imbécile. Yo finga na ndeni yo zoba yo. Oh, Sandra Omoti. Sandra Zela. Yo sakalanga yo nyama yo. Yo yana lo enge yo. Zoba bolole. Na mangala ko krakise yo. Na madame na yo. Na ko krakise yo. Omani mo mpati. Omani ngo mati. Nyama yo imbécile. Yo sakalanga yo. Oyo beto. Na o zero soza mwa sota nga matila ya ka. Oyo mama fachi beto. Sota nga matila ya ka. Oyo mama fachi beto. Omani na dokisi yo. Nano matala hivi na kombo na yo. Matana kombo na yo. Nana maloba na otuo ucholo bayeba. Nana maloba na otuo ucholo lakisa ngalo kufa yo zoba. Yo uwa yo. Niama. Pesi tu fya mamala yo. Zeta masoko. Okoyo kasala. Yo yenge sala yo finga yo mbamala yo. Pembela yo Zoba polole. Sendi niama. Bon. Et à premier soin, voilà. On a Sandra Boudimbu, yaya. On matina combo na auto matina faux compte. On matina combo na auto matina faux compte. Yaya o zalawana. Il faut matana combo na yo. Matana combo na yo. On matina faux compte. Pona la kiso ke ngana belle sarabatu mutu. Bino bo sara ba vidéo. Bo sara ba audio. Bo sara ba live. Et si bo mona na matana ba live na bien. Na matate. Mais tellement mati, nga na salika live lelo. Na salika live lelo. Depuis mo bandi ba audio mati kiti. Nga live na salika lelo. Sandro koko supporter te. O mati live ete yo musendi. Imbécile mwana mbwa. Kende ko fongola live. Nga na fongoli nga. O mati na faux compte. Na mati si yo, c'est bien. Zoba bolole, lokoso nyanga la kata. Yo, makile ko bimona masoko koyoka yo. On a zana Bruxelles. Ngai boye. Yaya, omoni mbonga mama Denise Olie. Oko sanza ngona masoko.